wase-Eldorado Park luyalithandabuza inyathelo lomasipala weSixeko saseGol lokusungula inombolo yomnxeba wokuqubisana nombondama wokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Kutshanje, isixeko sibhengeze inkqubo egxile ekuxhatshazweni kweziyobisi nethe yabona ukwaziswa kwamaziko onyango olusekwe kuluntu kunye nomnxeba weengxaki zokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Nangona kunjalo, itshantliziyo loluntu uCraig Lottering uthi utshintsho lokwenyani liza kubonakala kuphela xa urhulumente ezibonakalisa eluntwini kwaye edala izakhono namathuba emisebenzi enika abantu indlela ezingcono nokukhetha ukuphila. Umhlalo yinxalenye yamaphulo wokulwa neziyobisi kwindawo yase-Eldorado Park uphefumla kwingxelo yesixeko saseGol malunga nokuphehlelela umgaqo ozinikeleyo ojongene nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Laa ndawo njengenye kwezo zigutyungelwe ziingxaki zeziyobisi, ukuphehlelelwa kweli phulo kubonwa njengoko kungazukwenza mehluko. We heard about that, and so it's going to help us, but only if they come out and see how many, because the crisis is huge in our community, the drug crisis. So it's going to help us, but they need to come out to come see who has hands on deck already, because where they are sitting and they are not doing as much as they can do. But I believe they can do so much more if they can come out to the communities and can come see, and even also just partner up with local people that has their own private rehabilitation centers, also just to help them to register and stuff like that going forward. Kodwa noxa kunjalo, ukusonjululwa kwengxaki yeziyobisi kulaa ndawo kudinga ngaphezulu kunoku kwaye kufuneka ungenelelo lwamasebe karhulumente ohlukeneyo. As you know, in our communities, the cry is huge. The crisis is huge. So if government can maybe partner up with some of our organizations and make the work lighter on our, like I said, make the work lighter on our hands as well. They need to come out and also come speak to us that has gone through this journey. Because I mean, a lot of us has gone through this journey. That's why we're doing what we are doing. So if they can come out and just come speak to us, and just hear a feel of what needs to be done in our communities, and then we will assist in everything that we can. Employment rate is huge as well. So if the individual comes out of the recovery center, they need to have skills. So if the government can at least help us with skills development and stuff like that. So if the person comes out, the person won't just sit around at home and stuff like that. They will also get them to go into a workplace. You understand? So if they can come with the skills development and help the guys that's coming out of the recovery home to just get them more knowledge with skills and whatever, so they can, when they come out of recovery home, they can go work. Xa kungoku abahlali basethembeni lokuba kwiinzame ezenziwayo kuza kude kubeko leyo iza kuza notshintsho olubonakalayo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzaba.